Tá seilbhe áil ar an líróid ar ceantas na scileanna is tábhachtaí i gcluiche. Caig tú a bheith dírithe agus réig chun ghlac leis an líróid a gcónaí. Go síonlaigh tú do lámha sách fada. Go léimigh tú in am ach gan léim ró luath. A céir faoi an líróid a thógáil den talamh. Is ceann í a míimse cleachta i gcónaí. Déan cinnte go chromigh tú chun an líróid a thógáil, agus go mbeidh na lámha os comhair na líróide, agus gan lámh a leigheann ar an líróid ar an talamh.